Edukasi mentorship. We're talking about improving academic performance. Round about now, I want to check ubana ke uyasiva na kwelakhe icala. Masikubulise Xolisani, uyasiva kwelakhe icala? Molweni sisi, uyavakala kakuhle kwelami icala. Molo bhuti, masikubulise sikwamkele enkqubeni, sibulele kakhulu ngexesha lakho, sikuphithiwe nawe lokuba uzibulisele kubaphulaphuli namhlanje. Nkosi kakhulu sisi wami, okokuqala nje mandibulele kuthandisa, ndibulise kubaphulaphuli be-VCR, Mbomozone lelo Mzantsi Afrika apho bamamele bekhona. Ndiyazibulisela, kuyanetha kweli cala. Hayi khona, sinxibe i-raincoat, ii-gumboots, akhona singayinxibanga neeplastiki imbala. All right. Enkosi kakhulu mntasekhaya. Masiqale nje ngokunika ithuba lento okubana ukhe uqale uzichaze kubaphulaphuli ukuba ngubani, wenzani, at the same time usosungena ke kuyo le business okanye ke le movement engu Ekasi Edukasi mentorship. Nenzani pha? Alright, inkosi kakhulu sisi wam. NdinguXolisani mina wakwamhlungulwana, ndibuya kwilali yaseLady Frere, phantsi kwesithili saseValbank. Kukhona ilalinyana phaa incinci kuthiwa ke seBankisi, kulapho ndizalwa khona. Kodwa ke ngokwempangelo ndikweli cala laseRhawutini, and then ndiyi-life transformation coach, and also I'm a chief coordinator for Edukasi. Edukasi ke mphulaphuli ekhayeni uyawukhumbula into yoba ngaba silipho esikulo esithe sadibanisa iintliziyo, sizama into yoba ngaba sibe sincedana nabafundi starting from ugrade 11, ugrade 12 ukuya kumabanga aphezulu, that is ukufika kwikholeji, kwiyunivesithi. Sinikeza inkxaso ke sisi wam ngokuphangaleleyo kubafundi bonke, ingakumbi abafundi ababuya kwiindawo ezifana nasezilalini nakwi-disadvantaged communities or mhlawumbi i-township, ngokuthi sibanikeze i-free mentorship kunye ne-mental wellness support. So umsebenzi wami ke omkhulu ke mna ke kukuba ngaba ndibe mhlawumbi ndijongene necandelo lokuba ndibe ndinxulumana kunye nabazali, so that nabo babe part and parcel of the movement yabantwana babo academically. And then also I'm responsible for i-trainings zika-Edukasi zizonke kunye nee-mentors esingabe sinazo kwile group ka-Edukasi. Okay. Iyavakala ityiwa emngqushweni. I think ke ngoku into endizawunqwenela ukuba singene kuyo yinto ethi xa ubajongile abantwana basesikolweni in the program eniyiranayo, niye nifumanise okanye kwi-experience yenu niye nafumanise into yobana zintoni ezibangela uba ixesha elinintsi eziphembelela into yobana bangakwazi ukuperforma at their best, at their level best esikolweni, okanye ii-academics zabo zingabikho kule level bekufana uba zikuyo. Zintoni ezibangela mhlawumbi abantwana ezikolweni babe bayastruglisha? Nkosi kakhulu sisi wam, ngalo mbuzo mhle futhi. Ndicela into yoba ngaba siyiqale kanje. Zinintsi sisi wam izinto ezingunobangela. Enye yazo eyokuqala endizawuthanda into yoba ndiyichaphazele okanye inyathele kuyo, ikhona into ekuthiwa yi-career choice. I-career choice kulapho umntana kufanele into yoba ngaba akhethe uba uya kweliphi na icala, iqonda. Now if akanayo i-support, let's say from ekhaya, loo nto leyo iyamenza into yoba ngaba umntana during elaa xesha kufanele into yoba ngaba abe ukhetha ngalo ikhariya yakhe, kube lapho umntana athini astruglisha khona, like angakwazi ukubhalansa ii-academics zakhe and also nendlela azawube ecinga ngayo. Kuphinde ke ngoku kube khona into elolu hlobo eyena ifaka uxinzelelo when it comes to i-career choices. Abantwana baye okanye abafundi baye baqwalasele kakhulu icandelo elingathi linemisebenzi emininzi. Loo nto ibenza into yoba ngaba bafune ukushifta imind yabo from i-career mhlawumbi umntana azibona ekude kuyo, afune uthatha a certain career whereby ebona mhlawumbi i-possess a lot of opportunities when it comes to into kukungabikho kwale nto kuthiwa yi-learning bridge between isikolo kunye nasekhaya, apho abazali bangakwazi into yoba ngaba bakuxhase ba-athende ama-activities
esikolweni iyasehlisa ispirit okanye iyalehlisa izinga lomntana lokuphefoma esikolweni loo nto leyo, because umntana ufila ingathi mhlawumbi le nto ayenzayo ayinikezi i-interest kubazali bakhe. And also xa ngabe mhlawumbi kukhona masithi mhlawumbi ubethabethwano ngokwezimvo, mhlawumbi umntana ufuna into yoba ngaba aziyele kwicandelo lantoni, kwicandelo le-farming, and then ekhaya ixesha elininzi bazama into yoba bamse phi, bamse kwicala le-nursing, bengakhange babe bayaqwalasela into yoba zintozini ezifunekayo, umntana u-capable kangakanani na into yoba angamelana neli candelo bona abalifunayo abalithanda ube ngabazali okanye beyifemeli. So now i-family pressures also nazo they do add kwintoni, kwinto yoba ngaba abentwana enye yezo zinto ezo kungabikho kwale nto kuthiwa yi-positive attitude kubanini. Xa ngabe masithi mhlawumbi umntana ufuna uthatha icandelo lentoni elebhizinesi, abazali ixesha elininzi bafune into yoba ngaba ba-highlighte the most yezinto ezingabe zi-negative or the things that are not going well kwicandelo lebhizinesi. Loo nto iyenza into yoba ngaba umntana abe nengqondo ezibethabethanayo, iafekthe i-performance yakhe academically, because now ingqondo yakhe is confused, akazi into yoba ngaba athathe ntoni athini. And at some point ufila ingathi mhlawumbi yena ngokunokwakhe le into ayifunayo ayina-value okanye it's worthless when it comes to intoni abazali bakhe or mhlawumbi abantu abaklose naye, abo bantu batheni abahloniphi. Then kuphinde ke ngoku into endingathi ndiyicebise nje ukoleka apho sisi wam, abazali ekhayeni eyona ndima enkulu ekufanele into yoba ngaba bayidlale kukuthi xa behighlighter ezi zinto okanye umntana xa esithi une-interest on a certain career, into ekufanele uba bayenza kufanele into yoba ngaba bazame ukukholektha okanye baqokelele any information eza kwenza into yoba ngaba umntana abe excited to go through that career. Loo nto leyo iyayibhusta i-esteem yomntana, iyayibhusta i-performance yakhe esikolweni. And then and uphinde ube active kuma-events wesikolo. It doesn't matter ukuthi netball wakho ayidlala or zange uyidlale, but just be there for umntwana, ube active, because abantwana abaphiwanga ngendlela efanayo. So xa ubanikeza that kind of support on the field, and then xa kusiyiwa ezincwadini umntana kuba lula into ngaba abe more proud ukwenzela ntoni, ukwenzela into yoba ngaba nani ningabazali nikwazi ukuzingca ngaye, enze zonke iinzame, i-effort yakhe ayifake 100% ngokupheleleyo kuphi, ezincwadini nakwizifundo zakhe. Zezinye zezinto ezo sisi wam. And also we also call i-open line of communication, indlela yonxibelelwano iyam-affect umntana kakhulu, especially kubantu abaclose kunye nantoni nentliziyo yakhe, that is abantu abangabazali. If you don't open up i-open line ezi-positive and active, just take some time umntwana, ungamthathi njengomntana, umthathe njenge-brother or njenge-younger sister yakho. Sit down with them, motivate them, encourage them, ubabonise mhlawumbi ezinye zezinto bona bangakwazi ukuzibona okanye izinto abazithatha light ebomini. Bazama into yoba ngaba ube ungumzali uyabavezela ezo zinto ezi, into yoba ngaba xa usenza into lolu hlobo impilo yakho ibeke ebungozini, xa wenza into lolu hlobo noko izinto zizawuthanda ukuthi sisi wam. Into esiye sayiqaphela kakhulu through the mentorship program, abantwana they become friends kunye nee-mentors zabo babe bazithetha kunye nabazali. Isizathu sale nto senziwa yintoni? Senziwa into yoba ngaba ixesha abantwana bafile uba umhlawumbi xa engathetha le angathini, angakhululeki ukuthetha izinto nomntu, ingekho leya communication active. Even if umntana is going through something esikolweni, noba ngaba mhlawumbi singathi yinto ene-bullyism phakathi, angeke azakwazi ukuyithatha ayizise endlini. Uzawubona i-standard somntana sidropha, and then the teacher tries uzawube zama mhlawumbi yena kwelakhe icala, and i-concern katitshara kukuba ngaba yena njengomdila nomntana one-on-one Monday to Friday uyayibona into yoba ngaba i-standard sakhe siyadropha. Then wena ungumzali, you are not there to support the child, you are not there into yoba ngaba uyowubuza ukuthi what do you think when as a teacher. Loo nto leyo uyithetha kunye nabani? Uthetha kunye notishara. Xa ifika umntana endlini, you sit down with them, you change the conversation around the round table or the dinner table, into yoba ngaba this is what
inantsi into endiye ndayifumana ngeli xesha bendisesikolweni. Umntana uqala ukuba ngabathini uthuke, hayibo umama ebesesikolweni okanye utata ebesesikolweni uyokwenzani. Then umntana uba more excited, automatically ispirithi sakhe siyanyuka siyaphezulu, then ilevel yakhe of performance nayo iyathini iyenyuka, iupgrade. And then kube khona into ekuthiwa zii-higher expectations, that is uexpecta into yoba ngaba uza kwenza okanye uzawufumana ii-marks ezi-more than, uyaqonda, ezingaphezulu komlinganiselo wengqondo yakho, ube uzazi into yoba ngaba I think usekhona? I think siyaqhawukana noXolisani. Andisemva kakuhle ngoku. Usaqhawukile senqola nathi ke about indlela zokuncedisa abantwana esikolweni, especially ukuthi ba-improve i-academic performance yabo abantwana. Xolisani, usekhona? Mr. Mhlungulwana? okay, inoba Uyawak yinetwork. inoba yinetwork ne? Ndiye ndaqhawuka, ndiyazibona nam bikesathi iskrini sam ucima. Alright ke sisi, bendisanyathela phezu komphika. Okay, kwi-high expectations, that is i-pressure to achieve ama-grades ahigher or i-percentage ehigher. Ungazicinezeli kakhulu, ungacindezeli kakhulu xa ungumfundi. You know into yoba ngaba xa especially unyaka usaqala sisi wam, mna I always encourage abantu endisebenza nabo into yoba ngaba that 1% at like each and every day, that percent at the end of the day, it adds up to something. So you go back to i-drawing table yakho, you check i-goal setting yakho, uset up kakuhle zonke izinto, uyazi into yoba ngaba from now onwards every day I will be improving with 1%. I believe me, at the end of the year, that 80%, 90% or 100% ubumfunda kwi-mathematics, physics, English or whatever subject ubutheni ubumfuna kuyo, you definitely gonna get it. Problem yethu sivele sifuna uba abantwana mabathini, mabafumane 100% zisuka njena, uyaqonda. Loo nto leyo iyaphinda ke ngoku im-affect umntana because ama-expectations wethu makhulu, and umntana xa ngabe efika endlini unentloni into yoba akuvezele that 50% amfumeneyo or 20%. Le nto i-end up seyirizaltha kwinto yoba umntana xa ifumane iripoti ngoJuni angakubonisi because of i-poor performance. Rather than ukuthi umntana enze loo nto leyo, you can open up that positive line of communication so that umntana aze nantoni, aze nazo zonke ii-challenges anazo esikolweni, aze nazo kuwe njengomzali. Into yenza kukuthi umncedise wena umntana ngokuthini, ngokumfumanela i-support, like ngokumfumanela i-support from intoni, ukuthi where can he get or where can she get the nearest library to go there. Wenze ntoni, wenze ii-means zokuthi umntana mhlawumbi if there are tutoring companies or tutoring organizations, then you can take your child there. Now these days izinto sezilula kakhulu, people are tutoring online, then that gives also i-support towards umntana itsho ikwazi akwazi ukuthini, akwazi uimprova ii-academics zakhe. And also i-mental wellness yabantwana, that is ukuchaphazeleka okanye uxinzelelo lengqondo, not to say into yoba ngaba umntana uyagula, but i-pressure esimfaka yona ngezinto ezi-unnecessary ziyamchaphazela umntana. Izinto esizithethayo kubo sisi wam ziyamchaphazela umntana. Amagama esiye siwabize, mhlawumbi sizama into yoba ngaba sikhupha umsindo ngaphakathi kuthi, loo nto leyo ayisuki leya image engqondweni yomntana okanye ngaphakathi kuye, iyokhela kancinci kancinci each and every time. And remember, umntana once umbize ngegama elingasililo and then esikolweni suddenly kube ne-drop kwi-performance yakhe, and all of a sudden uzazipointa yena into yoba ngaba bebetshilo vele endlini bathi ndiyinto engento, akho nto vele yawuzihambe kakuhle kwelam icala. Now yonke laa nto ubuyithetha wena ungekho aware into yoba ngaba uaffecta i-mental wellness yomntana, iyabuya back imchaphazele and i-performance yakhe esikolweni iza kwehla. And then sooner or later umntana uzawuenda up esithini, egive up esikolweni. Yakhona, because you failed into yoba ngaba ube there for umntwana positively, and you failed into yoba ngaba uprevente ezinye zezinto okanye amanye amagama ebekufana into yoba ngaba awuwasebenzisanga kuye, and ufune ukumfanisa. You didn't even assist umntwana kwizinto zantoni ze-homeworks zakhe.
I know ukuthi not sonke time for abantwana, then definitely ixesha ngeke lize likwazi into yoba lizenze for thina. We have to make time and assist abantwana bethu, because the more we assist them, the more we become more involved kwi-academics zabo, is the more abantwana i-improvement yabo itheni izawuba much better and much better, izawuimprova each and every single day. And we can show abantwana into yoba ngaba mamela, the fact that ukhulele ezilalini ayithi into yoba ngaba uzawuphelela apha. You can become a member of the parliament. You can become a CEO of one of those big companies. Yintoni ekufanele into yoba ngaba uyenze mntanam? Kufanele into yoba ngaba unyamezele, wazi into yoba ngaba yonke into inexesha layo. But also into ekuthiwa yi-focus iyasebenza kakhulu sisi wam. Umntana afowukhase esikolweni. And in order for umntwana ukuze afowukhase, we need to be there for them. We need to be the shoulder abantwana abangade bayithembe, to lean on xa ngabe kukho amaxesha abanzima. You understand? Yonke loo nto leyo ke ngoku incedisa ukubuilda ntoni? Incedisa ukubuilda i-performance yomntana esikolweni. And there's gonna be ixesha apho sisi wam whereby umntana uzoba away from wena ungumzali abe seyunivesithi. That's a different level of life, or that's a different level of education. Uyedwa umntana uyaqala ukuba phayana. So we need to teach them not only indlela zokuthini zokufunda esikolweni, but also indlela zento yoba ngaba uziphatha kanjani ebomini. How to behave if you want to be a doctor, how to behave if mhlawumbi you want to be a technician. Zinto zine kufanele ube ne-interest kuzo xa ufuna ukuba yi-engineer. What places do you normally go to? Ezo zinto ezo ungumzali uziqokelela through i-internet, and ungakwazi into yoba ngaba uhlale phantsi ubonise umntana or ubonise abantwana bakho ukuthi look, impilo ephilwa ngodoctor nantsi. By that time izawuadoptha into that positive abayibonayo, okanye into that beautiful state obabonisa yona. Then yenza into yoba ngaba umntana atsho understand into yoba ngaba if I wanna be a doctor, nantsi line ekufanele into yoba ndiyibambe. These are the behaviors and the habits ekufanele into yoba ngoba ndibe nazo. And then you go back, i-goal setting yam fanele uba ngaba ibe kanjani. Nansi goal setting yam. And also they need to be disciplined and i-commitment kuyo yonke le nto sisi wam. We don't have to try, because trying it means you are either in or out. But when you are committed, you know into yoba ngaba, you know what, it doesn't matter it's raining or not, but I am going to do this. And then if I fail, then you need to design strategies xa ungumntana into yoba ngaba I failed. It doesn't mean ukuthi le into ndifeyile kuyo because I was not good. There's something encinanana endiyibhudileyo endingayenzanga ngendlela. Mhlawumbi when you go back, you can see indlela obuplene ngakhona, indlela obustadisha ngakhona, ubustadisha nje kuphela ungenayo intoni i-study table. Ungayazi into yoba ngaba kukhona i-2 minutes or 3 minutes okufanele into yoba ngaba ube uyayithatha as a break, you relax and you come back and focus kwi-studies zakho. And ubustadisha umixa, uthatha 10 minutes kulena, uthatha 10 minutes onto another one. Ezo zinto ezo zonke zizinto ezifundisa into yoba ngaba sizihighlighte ebantwaneni, sibanikeze i-support ngazo, ziyayiboosta i-performance yomntwana academically. You understand? And also ixesha elininzi mna into endiye ndithanda ukuyisebenzisa sisi wam, ndiye ndithanda ukusebenzisa what we call the power of questions, so that uzokwazi uexcita intoni, ukwazi uexcita umntana. Umbuze ii-questions into yoba ngaba now that ufuna ukuba ngugqirha uze kanjani mani, like iikhariya zonke zikhona apha, yintoni ekwenza ube nomdla, uyayiqonda? Then the moment umntana ekunikeza impendulo yakhe yokuqala, you will see into yoba ngaba they mean it. Yabona, they mean it. They know exactly why they are there. It is not about imali, but it is about caring for other individuals and to see us as the country moving to a better to a better state, and also providing a better health standard for abanye babantu. Mhlawumbi apho sibuya khona kugqirha mhlawumbi around elalini, umntana unala interest into yoba the day I become intoni ugqirha, I'll have my own surgery ezawuba lapha elalini ndikwazi into yoba ngabanceda abantu. So we use the power of intoni, the power of questions, so that abantwana sikwazi uku-activator what you call mhlawumbi kuthiwa yintoni kanene le nto, sikwazi uku-activator olaa chulumanco within iingqondo zabo, so that nasesikolweni i-performance yabo ihlale ikule level nesi standard esi basifunayo.
All right. Masibulele kakhulu ke kuwe Butxolisani Mhlungulwana ngokuthi usixhobise apho. Benzawuthi ke kokugqibela sithathe nje one last question before sivale because sibethwe lixesha. Mandike ndibuze ke ngoku as well kule ndaba ithi abazali sometimes nyani abayiqondi ukubaleka kokuba babe nala relationship nabantwana ne. And mhlawumbi omnye umamele namhlanje uthi oh, okay hayi ndiyayothuka mna lento and bendingayazi uba ichaphazela izifundo zabantwana bam. Ndiyanqwenela ukuyiqala lento yocreate le relationship, open lines of communication with umntwana wam. Ndingaqala ngaphi mhlawumbi, ndingenza njani at a practical level? Mna ndiyazi uba yintoni ekufuneka ndincokole nomntana, ndiyazi uba yintoni endidibanisa nomntana. Umntana makafunde adothe omnye umzali. Ndandile mna esikolweni ndafunda ndawufumana ezam ii-qualifications naziya phaa. Wena hamba uyofunda, uye esikolweni and get your own, you know. Ungathini ukuncedisa lo mzali ke ngoku ebekade njalo but unqwenela uyazi uba mhlawumbi zeziphi izinto angazenza to establish that relationship nomntana akhe so that akwazi umsapota kakuhle? Inkosi sisi wam. Okokuqala into endingayicebisa kumphulaphula ekhayeni, bonisa i-interest kwii-homework zomntana nee-subject azenzayo esikolweni. Once ubonise that interest ukuthi okay, it's homework time now, mahlaleni phantsi, come bring your books, ndifuna ukubona into yoba ngaba uqhuba kanjani. If umntana akana-homework, it's not a problem. Go through their books, find out ukuthi ubethakala phi na. Then ayizusuka nje ngexesha eli-one sisi wam ibe sekuba yilaa kind of relationship like esiyifunayo. But ifuna into yoba ngaba ube uyayokha ungumzali. Show interest kwizinto zonke umntana azenzayo. Ask them about ama-activities. Sometimes you share stories about abantu abake mhlawumbe badlala ibhola abangompondo zihlanjiwe, and you encourage umntana into yoba ngaba nawe if ungaqhubekeka nale career yakho yebhola, I believe into yoba ngaba one of the days you will end up wearing i-t-shirt yantoni yeManchester United okanye yeArsenal. Get to know abantu akuthiwa zii-role models zabantwana bakho. Once you start knowing ii-role models zabantwana bakho, abantwana they can know ukuthi now that umama uyayazi i-role model yam ukuthi ngumntu ololu hlobo, then i-conversation elandelayo izawuba yeyokuba ngaba why did you choose this person? Yintoni itheni ekwenza into yoba ngaba ube umthanda ngolu hlobo, uyaqonda? Then uqale ke ngokumqokelela mhlawumbi noba ziipowusti malunga nalo mntu amthandayo okanye nale icareer afuna ukuba kuyo. Then each and every time you doing a little thing for umntwana, then yenza into yoba ngaba i-relationship yenu ibe solid and ibe strong. Sometimes you don't have to be invited esikolweni. Just find out umntana into yoba ngaba ufunda kweyiphi ilantuka igrade. Ama-grades we've got A, B, C, D, you understand? Just find out ukuthi uku-grade D bani, ugrade 8, D, F or whatever thing, kubani i-class teacher yakho, akuxelele umntana uyibambe kanjalo. Go there, go to the school, uqale i-relationship okanye ubudlelwane kunye ne-class teacher yakhe. Then umntana the moment ekubona phayana xa efika endlini i-conversation yokuqala izawuba kukuba ngaba mama bendikubona esikolweni okanye tata bendikubona esikolweni ubuyokwenza ntoni. Hlala phantsi nomntana umcacisele into yoba ngaba no man, I wanna become more involved and give you more support because in future I want to see you njengomntu ophumeleleyo. So ndifuna ukuqalisa ukukusapota kangoku because there will be times whereby I will be supporting you via telephone, which is you will be away here. Now that you are still here around, I need to give you that physical support. Ungayiqali phantsi into yoba ngaba no man mna zange ndenze yiqale ngohlobo loba ngaba you are building i-foundation. A simple one, yiba ne-interest kwizinto ezininzi umntana azenzayo. Get to know ii-class teachers zabo, isport aba-interested kuzo. Mhlawumbi if ba-interested ukuthi babe bayadrowa, at least endlini makubekho umzuzu okanye noba mnye or mibini whereby everybody uzawunikezwa i-opportunity into yoba ngaba let us draw and see into yoba ngaba ngomphi uzawuphuma phambili. Become more involved kuma-activities abantwana bawenzayo, then kuba lula into yoba ngaba ube utheni wokha that friendship sisi wam. Masibulele kakhulu Xolisani Mhlungulwana ngokuba uzile wazoncokola nathi. I think sifumene lukhulu kule conversation yethu namhlanje. Siyabulela. Ndiyabulela nam sisi wam, ndibulela kuwe, ndibulele nakubaphulaphuli. Nibe neveki entle nemnandi up until sibe siyathetha kwixesha elizayo sisi. Enkosi kakhulu.
All right, Kempulapulu of Ghana Community Radio. That was quite an interesting conversation apho ke that we have just had. Balekile kakhulu ke lanto yoba sikwazi ukubasapota abantwana bethu esikolweni ukwenzela into yobana bakwazi uimprove their academic performance. Sincokola naye ke uXolisani Mhlungulwana ephuma pha in fact he's a professional life coach and also a chief coordinator of Educasi Mentorship. Encedisa kakhulu ke kweli candelo okanye kweli cala lento yobana kube kusapota abantwana ezikolweni as much as possible. Right now, Masati Ngoma, I'm Still in Love with You by New Edition. Don't go anywhere.